Primeiru-Ministru lamenta ho rezultadu relatóriu Tribunál de Konta ba auditoria tinan 2015. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kinta ne'e hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta servisu governu nian no rezultadu relatóriu auditoria tinan 2015 ne'ebé halo husi Tribunál de Kontas. Hafoin enkontru ba jornalista sira, Xanana hateten nia parte lamenta ho relatóriu auditoria tinan 2015, tanba konsidera la loos no kopia lei Portugal nian hodi akuza membru governu sira iha kintu governu halo korrupsaun. Ida-ne'e simu auditoria 2015. Ida-ne'e ne'e Primeiru-Ministru Xanana Gastão Santina, primeiru, lubuk ida, dehan ami na'ok osan Estadu nian. 2015. Mas ne'e mak ha'u hatudu mós ba prezidente, dehan. Tanba ne'e mak agora iha doutora Lúcia Lobato, ita atu hadi'a tiha justisa ne'e. Ema la fiar ona justisa, ha'u mós la fiar. Ne'ebé ha'u lee ne'e hotu, ha'u dehan, uau, buat mak sira-ne'e matenek. Ne'e tanba ita la hatene portugés, ita depende de'it ba malae sira, malae sira hakerek buat oioin de'it, komu ita-nia juís sira la hatene lee, lee mós sira la komprende, sira asina de'it, asina de'it. Mas ne'e mak ha'u hatudu ba prezidente dehan, koitadu. Koitadu. Haree ba. Atu haree ba iha 2015 ninian be. Ha'u sai primeiru-ministru, depois ba tiha MP, buat sira-ne'e hotu, dehan katak ida-ne'ebá ne'e kontra lei, kontra lei, kontra lei. Xefe governu afirma prontu ba hatán iha tribunál kona-ba relatóriu auditoria ne'e, bainhira tribunál bolu, no prontu tama prizaun bainhira sala. Ha'u hein hela bainhira mak sira bolu ha'u atu ba kadeia. Ha'u hein hela de'it. Iha fatin barbarak. O que a lei pune é a conduta de risco, não o resultado. Iha buat sira ne'ebé nia temi ne'e, ami sei MP, foufoun, kria ADN para atu korrije hahalok sira ne'ebé Obras Públikas husik hela be aat, sobu, la selu. Hodi hanorin mós ita-nia emprezáriu sira, nia dehan fali dehan katak rezultadu be di'ak ne'e, ne'e lei la pune ida. Rezultadu di'ak ne'e. Lei lakohi haree dehan rezultadu ne'e di'ak ka lae. Lei haree de'it katak, oh, risku. Ne'ebé, ita-nia buat barak ne'e ha'u agora lee ba imi hotu. Xanana mós deklara la fiar servisu tribunál nian, tanba ne'e nonu governu esforsu hela hodi bele reforma setór justisa iha Timor-Leste. Agostinho da Costa, GMN.